Tribal Welfare Minister bai je malaimani amo bom hai rok wngkha sir. Chwng malaiya, state government theke chwngno ringkha, through SB staff, special branch. Borok sahorkha chwngno prai 4ta o sahor, 4ta rogo sahorkhna, 4:45 o phaidi. Norokbo meeting tongo, bo jaga phainai chwng swngkha, borok sao tribal welfare minister ni aro chwng achuk lainai. Norok bai chwng bai achuk lainai, hingke tam purpose ta achuk lainai, hingke borok chwngno, chwng swngkha, swngmani yagulo borok sakha je norok je 12 tarik 6/2026 ni lahar kasumungni purpose ni chwng achuknai hwnwi sakha ta. Hingke aboni pore chwng thanglaikha, chini leader rok jotono thangkha, thangwi agoi koklam salaikha ta. Bom hai borok khe respond rikha sir? Borok point no twino discuss khaikha chwng. Chini je point tongo, point no twino borokno submit khlaikha ta. Borok tamo sa? Borok to nai tongo, chwng bai 11 tarik o teisa achuknai borok. State government rok ta. Tamo asa khai sir, 12 tarik ni swkang borok khe norokno kok dori no ba taka sodi amtwi rok mani. Emne to borok to tabuk bo kok rio, chwng naio writtenly. Writtenly chwngno jahate borok rinani wngthong, swi rinani wngthong, chwng obo naio. Ebong a jaga soyung Honorable CM, Government of Tripura, Professor Doctor Manik Saha ji, bo chini Tribal Welfare Minister no, tabuk khe chini Bikash Debbarma no instruction rikha, hingke chini Honorable Tribal Welfare Minister chwng bai kok salaikha, Tribal Welfare ni Secretary, tei Tribal Welfare Director, tei SB staff tongo, tei chwng tongo, tongwi koklam salaikha. Chwng sakha, chwng dirgo din nasingwi chwng odhoijjo wngkha, jar karone chwng 12 tarik simi lama kasunani chengnani baddo wngkha. Chini cadre rok a jagao belai tong kesep wngwi tongkha, cha kesep wngwi tongkha, rang puisani somosya wngwi tongkha. Jodi obo hai lerwi thangkha hwnkhe, chwng obo teibo kotor podokhep nanani bagwi uansukjak, chwng obo bo sakha. Teibo sana muchungo chwng je Tripura basi, chini Tripura ni joto Tiprasa takhuk tei bukhuk chwngno sana muchungo, o chwng lama kasunani abo chini simi ya, abo nokni bo kaisa daitto tongo. Tamni bagwi hinkhai o rang chwng simi chaya, kami hamkraini bagwi se chwng invest khlainai abono, abono swbainai, kebo aro misguide khlai tongkha hwnkhe o misguide khaimai rokno norok ta khnadi, sikla sikiri rok phaidi, chini area, chini kami, Tiprasa area no chwng bahai khe develop khaina bo uansugwi se chwng tini chini o podokhep nao chwng non political organization hisabe sa jagao chwng lahar kasunai ebong chini dolo bo kwbangma kwchak kuphur hwnwi tongo. Chwng borok bo jotono phainai a jagao, aro kunu nini party colour kwrwi, aboni bagwi chwng returnees wngwi chwng a jagao lahar kasunai, ebong jara chini slai swkang phainai returnees rokno bo chwng kobogo, borok bo chini o lahar kasutani phai manjak phaina wngthong, tei nini kwbang kok NGOs rokno bo chwng norokni bisingtwi, press media ni bisingtwi chwng kobogo, o lahar kasuo phaidi, chwngno chubaji, Tiprasa thansa, thansani yapri, hamjakmani yapri, oro phaidi, chini manthaino sannani bagwi, chini dabino chwng sannani bagwi, chwng achuk thaini jotono chwngno chubanani bagwi Tripura ni Tiprasa lukurokno chwng kobogo. Hambai. Sir, tini jaga thairok naijak phano borok bai. Abo to chwng naimani yagulo sanai. Chwng abo visit khaiyako, after visit chwng sanai ta haise. Thank you.